Hola chicos, estamos aquí en un nuevo canal y está ocurriendo algo aquí en la Ciudad de México, que es que está lloviendo ultra fuerte, está granizando y es que justo tenía que pasar. Es que justo tenía que pasar esto en los últimos días de verano, bueno, del ciclo escolar. La lluvia aprovechó antes de que fueran las vacaciones de verano. Yo voy saliendo de la escuela, como podrán ver. Aquí está mi abuelita, saluda. Y pues así es como está. Ahorita estamos poniendo el aire acondicionado al caliente, calientísimo. Aunque sí se siente un poco de calor. A la máxima potencia, que es al 4, y que es a los vidrios. Y pues estaba muy opacado esta cosa. Como podrán ver ahí, todavía sigue, así estaba, así como está ahorita, toda esa parte estaba así. Pero ya ahorita, como le pusimos esto, ya se desopacó, bueno, se está desopacando esto. Yo voy saliendo de la escuela, vengo todo mojado. Aquí se ven unas gotitas de nada y acá otras gotas y varias cositas. Mira, aquí hay una gotita. Ahí esa gotita. Esta gotita. ¿Ven? Voy saliendo de la escuela, estoy casi todo empapado. Mi chamarra se empapó mucho. Aquí hay una hormiga. Una hormiga pasajera. Y pero me lo voy a quitar porque ¿no? Y aquí. Y ahí está. Esa es la hormiga. Hormiga pasajera ya se fue. Ya como se está nos paramos tantito porque no podíamos, ni mi abuela que estaba manejando, ni yo podíamos ver nada. Esa cosa de ahí explotó por el calor. Aunque bueno. Y ahí hay otros carros ahí parados por la lluvia. Se andan viendo truenos, varias cosas. Y mi abuela estaba limpiando ahí. Para poder continuar nuestro viajecito, todo bien bonito. ¿Quieres que le limpie? Pues ya le limpió ahí un poco. Este es el papel que uso. Como podrán ver, está un poquito mojado. Para que puedan ver aquí. Ok, estoy empezando a sentir mucho calor. Pero, bueno, no mucho, pero sí un poquito. Ya continuamos nuestro viaje. Como voy saliendo de la escuela, pues estoy un poco cansado, pues por obvias razones. Y pues pues ahorita ya dejó de, se está opacando lo que mi abuela limpió. Pues ya ahorita le puse frío porque si no, porque ahí se está opacando. Toda esa parte que limpió mi abuela se está opacando. Y aquí no. Aquí. No puedo. Ahí está. Y aquí no. Como podrán ver, sí está cayendo granizo. No sé si se verá por aquí. A ver. No se ve mucho, pero sí se ven unas como caen. Como también están aquí unos. Por aquí estaban unas. Pero desaparecieron. Pues tenemos que ver cómo es que podemos solucionar esto, porque pues estaba yo en la escuela y de repente así como
por así decirlo, arte de magia, se empezó a llover, o sea, se vino la lluvia ultra fuerte, así todo ultra feo. Hay carros parados, varios carros que tienen las intermitentes por obvias razones, porque no pueden ir rápido. Pero ya ven que los taxistas no les importa que pase y van ultra rápido. Ese taxista iba atrás nuestro. Miren dónde va. O sea, ya ven cómo son los taxistas. Y ahorita se está opacando de nuevo. Vamos a mostrarlo. El cielo en sí está gris. O sea, gris. Pero cuando yo estaba en recreo o en receso, estaba blanco. Blanco con nubes blanquitas. Bueno, no blanco. ¿Dónde? Vamos a limpiar un poquito. ¿Dónde? Aquí, donde yo estaba abajo. Ya le limpié un poquito más. Ahí ya le limpié un poquito. Y así se sigue opacando. Si se sigue opacando, pues ya les limpio más. Y aquí, como podrán ver, se opacó ya. Límpiale, Carlos, de ahí. ¿Cuál? De ahí ese. ¿Cuál le limpio? ¿De las ventanas estas? Para que pueda ver el espejo retrovisor. Ya le limpié. Se sigue opacando así un poco. Estamos muy preocupados porque apenas llevamos como muy poco de lo que deberíamos llevar normalmente. Pero es que la lluvia, o sea, decidió eso. O sea, decidió llover toda la semana ha estado lloviendo. ¿Qué le quito? ¿Acondicionado? Todo la semana ha estado lloviendo. Enfócate. Enfócate. Toda la semana ha estado lloviendo. Y pues ahorita ya se está opacando. Y en un alto, por ejemplo, le voy a empezar a limpiar. ¿Por qué? Si no. No, nada. Hasta acá donde yo vea más arriba. Ahí. Pues es que nada. Ay, sí. Oye, sí, ¿por qué no pensamos en eso? No, porque... Bájale tantito, aunque sea. No, porque todo se mete. Bueno. Está ya... ¡Uy, el rayo! Ya le limpié un poquito porque... O sea, se está opacando de maneras indescriptibles. Ahorita, como ¿cuánto tiempo nos falta? Pues la mitad. A mitad, sí. Que serían como unas... En lo normal sería como unos 20, 30 minutos, lo máximo. Pero ahorita pues yo creo que como unos... Tal vez hasta una hora.
se sigue opacando, o sea, está opacadísimo. Bueno, no está tan opacado, o sea, sí se puede ver, pero está muy difícil. Cada vez que nos vamos alejando de donde está mi escuela, como que se va tranquilizando un poquito más. Se va tranquilizando un poquito más. No se pone tan empañado ni nada. Pues eso está bien. Pues ahorita ya nos faltaría, ya tal vez hasta, pues ahorita como ya se está tranquilizando un poquito, no está lloviendo tanto ni se está empañando tanto, pues yo dedujo que como unos 20 minutos tal vez o 30, hasta como yo creo que unos 45 minutos, porque está muy feíto. Y todavía que en la Ciudad de México la gente no respeta, que es uno y uno, y se pasan como si fueran a perder algo. Nosotros vamos tranquilitos, muy tranquilitos. Vamos tranquilísimos y pues ya voy a cortar. Espero. Bueno, les voy a dar una recomendación. No salgan de su casa. Quédense en su casa. Tápense bien. Usen paraguas, chamarras, abrigos, lo que sea. Pero no salgan de su casa sin eso. Porque si no, se van a enfermar. Bueno, nos vemos, así que adiós.